esci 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 ma lei è uno di vita ne sei sicuro? rischio non è ferito lo sto sentendo si sta muovendo arriva preparati ma quanto cazzo ci vuole per finire non finisce silenzio silenzio io sto sudando silenzio dobbiamo sentire nooo fermo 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 ora no che ora fra è qua dietro il bangone fra dai ma frate onesto ho le mani sudate shh shh è cavera ah no è smog è smog ha tirato tre smog eccolo dai ecco lo sii eeeh ahah Minchia gancia, mi ci attira le mani Mi stanno sudando